Les éleveurs bovins et porcins à Maurice connaissaient déjà des difficultés avant le début du confinement lié à la pandémie de coronavirus. Mais cette crise amplifie leurs difficultés. Nous sommes allés à leur rencontre. Impossibilité d'aller nourrir les animaux au début du confinement, manque de nourriture pour le bétail, difficulté pour écouler la production, voici quelques exemples des conséquences de la pandémie du coronavirus sur les éleveurs mauriciens. À Nouvelle Découverte, les vaches sont en pâturage. L'herbe y est verte et abondante. Nous sommes sur l'exploitation de Michael Valère. Cet éleveur de bovins produit du lait, notamment pour les hôtels du pays et pour les consommateurs en circuit court. L'instauration du confinement le vendredi 20 mars 2020 l'a bloqué dans sa ferme. Letan gagn konfinnman, se apre enn semenn ki nou kapav bouze. Mwa, mo bizin, kouma dir, res lamem lor laferm pandan enn semenn. Parski mo pa gagn drwa, kouma dir, veikile. Mo bizin kanp la. Gramersi, mo gagn enn plas isi ki mo kapav kanpe, sinon nou tase. Apre, konsernan aliman pou bann betay, nou gagn mari problem. Se apre konbien, 3 semenn ki nou kapav gagn bann manze pou nou kapav donn nou zanimo. E nou ras mari problem sa, bann soz la. Bann lizinn pa'nn travay mem, bann plas kot ouver, tou inn ferme. E Avek pou ekoul marsandiz, dile la, eski zot gagn difikilte pou ekoule dile la? Premie semenn, ti difisil, bien difisil. Aster, mwa, dan mo kote, mo'nn resi ekoule, me laplipar bann elver isi ki zot bizin, kouma dir, zete. Parski pena bann marsan pa'nn vini, partou ferme, trwa kar elver isi inn zet zot dile. E zot inn fer lapert ses, ses. E aster la, kouma pe deroule aster pou dile? Mwa, dan mo kote, mo pe kapav debrouye ankor, parski mo ena bann network, me ena ankor elver isi ki pe zet dile ankor la. Zot pa pe kapav ekoule parski sipermarse pa pe pran, e bann marsan pa pe kapav sorti, zot pena permi. Apre, manze osi, zot pa pe kapav aste manze. Parski zot pena rantabilite, zot pa pe kapav aste manze. E apre sa, sak lafin de mwa, nou ti pe gagn bann sibvansion avek gouvernman. Me depi sa konfinnman la, nou bann sibvansion tou inn bloke la. Nou bann peyman depi fevriye, nou pankor gagne. E tou bann fonksioner pa pe travay. Nou pa pe kapav aste manze kouma bizin. E veteriner, tousala pa pe travay, nou pena medsinn. À Saint-Martin, des éleveurs de porcs n'ont pas pu venir s'occuper de leurs bêtes pendant les trois premiers jours du confinement. C'est ce que confirme Michael Marguerite, président de la Mauritius Pig Marketing Cooperative Federation. Cet éleveur nous reçoit dans son élevage. Difikilte ki nou ti pe gagne, nou ti pe gagn problem permi. E apepre 3 zour, nou pa ti pe gagn vinn dan park pou get nou bann zanimo. E bann difikilte ki nou ti pe gagne ankor, se manze. Alor, partou ti ferme, nou pa pe gagn manze pou aste. Ena mem bann dimoun mem ki pena kas pou aste manze pou donn zot bann zanimo. Ok? Se pou sa, dan sa kote la, nou pa'nn gagn okenn sekour o nivo gouvernman. Eski ou'nn perdi bann zanimo pandan sa peryod la? Peryod konfinnman, anfin, bann zanimo, kouma di, avek pena manze la, nou desese inpe, me perdi, nou pa'nn gagn tro bel pert. Nou pena pert. Mintnan, o nivo prodiksion, pou ekoul bann marsandiz, kouma deroule? E kouma avan konfinnman mem, dezane avan mem, nou ti pe gagn bann problem pou ekoul nou bann prodwi. Me la, aktielman, depi bazar, sarkitri, tousala inn ferme, me nou bann prodwi pa pe ale mem. Sa pe res dan bann park, lot zafer, li pe res an plas. E apre konfinnman osi, nou pa kone kouma sa pou deroule. Les éleveurs bovins et porcins demandent au gouvernement de les aider à sortir de la crise. Des plans stratégiques sur le long terme sont essentiels selon eux. N'oublions pas que les éleveurs contribuent à améliorer la sécurité alimentaire du pays.